Socheng MSC constituency ka parlo vote committee thongke bratrok arat atumaphan BJP asongalong kedo thip pen MLA kilik kache pahai dunji aphan che than che pare ajai me kedeng pon Lasonsi West Karbi Anglong ke parlo lakhapli Socheng MSC constituency angkang katukawe polling station thongke bratrok vote committee along BJP aphan ke khoera do an aphan pangrumsi Minukur Picnic Spot along MSC interaction ajai me kedeng pon Bangsuri Sose Armu Local Committee, Village Level Committee along BJP Klembang Kotum Anparta, Mahila Morcha, Youth Morcha, ST Morcha, Atum Chetong Dunsi, Socheng MSC Hetsingrong Parpen, Karchola Pen, Kethan Kepare Jame, Dengpon. La Solong Karbi Recho, Long Singrong Hanglapen Arisang Ho, Senot Miji Atum Chetong Dun. Halapu Socheng VDC Chairman Joy Singh Pro, Nominated Ward Commissioner Muniram Teron, Baithalangso Municipal Board Chairman Pradeep Terang, BMB Chairman Barim Chandra Singh Ronghang, BJP Spokesperson Richardson Hanse Pen Kechenglok Ongdung Amu Chingrum De Keron Kedak Asai Sitami Deng Pen Pipa Jerdun Puruyate Hanjang Amu Blanket Tengte Tarpaulin Haihui Keron along VLC tin aphan sai ke claim ponji work order la pen VLC tin aphan surip ho surini rain kora trok baha sidame calendar pidun si kewangji MLA kilik ke haidun vegji aphan than paridun tangte labangso MAC interaction ja me ke ding along MAC Hetsingrong Parpen lam the ke jai la pen pherang ke atum karju aputhak nang litum arjuit tha Harus jadi parti Socheng Mandal Committee paten people ni tundak Socheng adang long thongke brok polling station tu adak an sose ke bangilang Bharatiya Janata Party fan ke pahai pani president secretary paten BLA tu paten vote palok paten mahila president secretary dua mocha president secretary elang itu pen ini bang cing kicetan lo paten ini dak just met kapati people bang adak Socheng Mandal pen lo paten elang itu pen Kedam tang ni kan tum okran ni pun apen isukun epen cebi okun ni barang dokring ni cepi lodak ong o kali pesan ni tum tamariang sing sa tan ni tum dak julin pro ni ting bang lempon bom lang lapen joining ai sap non mas ni tum the mas joining puri bom lang ajak tum ali tum CM sa long jon lo mani bang ke district long jon lo jalang ni tum pen non mat ke segment en bom lang athe chu kedam tang ni tum dak paru ke thom akri si pen phodon de posa kedam tang pen ke but ke pak paru phona ka Sita la sinon bang ke phot aru suri ni sambang nang kami non polling station na kimi kedeng pon na kimi dak bang ni Socheng bang free do na bang order long na sinon thongkera trok lo na pinang le te pick sara non la PGR hala le song phadong ga song boma puthak thithini bak pachini PGR lam bang la ke ho lo kadu ita chini ho lo la pen dak bang eli tu masiem sara hodai mata than lo je dak high power committee senge lo la pen high power committee lo mang kar yang long bong ki thek nai kiri nai ma ili tum apor siut ka chia khak long asong ya pu tum si do lo la zelang ni tum ta kar ya phan matha thi det pen lang tum ta kapek tuar dam rong ni Amren Ben Daniel Inghi Karbin Long Live